Partner vu Venio srl presentéieren d'Automotorshow. De Klengen trëtt och am Sportdress un, an dat ënnert dem Numm vum sportleche Package vu Hyundai i10 N-Line. Dozou passen och d'Alufelgen, déi kleng Undeitung vun engem Diffuser, dem duebelen Auspuffrouer an déi kleng rout Baguetten. Säin ugedeitenen Daachspoiler gesäit sech éischter als flotten Design un, wéi als déi aerodynamesch Hëllef u Bord. Mam i10 N-Line wëllt Hyundai och déi Clientèle erreechen a bei der Staang halen, déi och an dësem Segment net op den Touch Sportlechkeet wëllt verzichten. Am Interieur kommen och déi rout gebitzte Sträifen a rout Baguetten zum Virschäin, sou wéi och alles um Tableau de bord gutt konzipéiert a gutt ze bedéngen ass. Am N-Line gëtt och en 8 Zoll Infotainment mat Apple Car Play a Co agebaut an zousätzlech nach e Koup u Sécherheets a Confort-Extras, déi bei der Konkurrenz op der Optiounslëscht stinn. A punkto Plaz dierf een sech och elo keng Wonner erwaarden. An awer bitt den i10 fir 4 Persounen en anstännege Confort. Op deene viischte Sëtzer ass d'Plaz fir zwou grouss Persounen scho gutt bemooss, woubai op den hënneschte Sëtzer zwee Kanner och confortabel ënnerbruecht sinn. Ëmmerhi maachen déi hënnescht Dieren et liicht fir eran an eraus ze klammen. Den i10 N-Line gëtt och nëmmen als véierdierege mat der Längt vun 3,67 Meter ugebueden. An seng Mall passen op mannst 250 Liter Ladevolumen eran a gëtt och hei an senger Klass schonn zu deene beschte gezielt. Beim Ëmleeën vun den hënneschte Sëtzer kann de Volume bis op 1.050 Liter Ladevolumen vergréissert ginn. De klenge Mini vu Hyundai dierf och e klenge gebremstenen Unhänger bis zu 780 Kilo zéien. Ëmmerhi gutt fir den Transport vun engem Motorrad oder vum Gedrecks ass dem Gaart. Dee wichtegsten Attribut vum i10 N-Line verstoppt sech ënnert dem Capot. En Ee-Liter Bensinnsmotor, ass deem en Turbolader 74 Kilowatt respektiv 100 Päerd erauskëtzelt. Elo d'Fro, Brauch een dat bei sou engem klengen Auto? D'Äntwert villäicht heirobber, Nee! An awer, et mécht Spaass. Dee schnurrenden Dräizylindermotor hänkt ouni ze mucken mat Freed un der Gaspedall a bréngt seng maximal Leeschtung scho bei 4.500 Touren. E schiibt dee klenge Hyundai och scho bei niddreger Tourenzuel iwwer seng viischt Rieder kräfteg no vir. Obschonns, elo komme mer zur sportlecher Nout, zur Sportlechkeet. Den i10 N-Line, dee knapp iwwer 10 Sekonne brauch, fir vun 0 op 100 km/h ze sprinten, hunn ech mech op der Landstrooss respektiv op der Autobunn bei der Vitess vun 90 bis 130 km/h puddelwuel hannert dem Volant gefillt. Säi Plus u Leeschtung bedeit esou guer e Sécherheetsfaktor beim i10. En huet ëmmer genuch Reserve u Bord, fir och emol e Camion an aller Sécherheet op der Landstrooss kënnen z'iwwerhuelen. Scho bei 1500 Touren stinn 172 Newtonmeter zur Verfügung. Klengen Nodeel, deen awer net vill stéiert, Vun der Vitess vun 100 km/h un gëtt dee klengen Dräizylinder-Turbomotor akustesch däitlech méi present. Hei wär villäicht e sechste Gang eng Léisung. De knapp 1100 Kilo schwéiere Mini-Flitzer vu Hyundai beweist och am alldeegleche Fueren eng dankbar Flénkheet. De Fouss um Gas an de Volant fest an der Hand stiermt de Klengen mat Elan duerch d'Kéieren, beweist en uerdentlecht Selbstvertrauen, wann d'Kéier enk gëtt an de Makadam och nach knubbeleg ass. Kloer ass hei, dass seng ganz Suspensioun gutt reagéiert an sech net esou séier ass der Rou brénge léisst. Am Géigesaz zu senger Konkurrenz bleift en och beim stramme Fueren ënnert 7 Liter Spritverbrauch op 100 Kilometer, souguer mat liichtem Fouss op der Gaspedall ënnert 6 Liter. Och hei e puer flott Biller wou den i10 N-Line bewisen huet, dass een och mat him am Schnéi seng Freed kann hunn. Fir 17.400 Euro an der Basisversioun ass dee klenge Hyundai i10 N-Line och kee Schnäppche méi. Awer bitt alles zu enger Frëndschaft mat Singlen, zu engagéierte Familljepäpp, déi ee gären als zweeten Auto huele fir si auszetoben, Oder zu deene sportlechen Dammen, déi mat Schwong an eng Parkplaz wëllen erandriften. Ech kann nëmme soen, fir mech ass am i10 N-Line d'Equipement an seng Plaz am Interieur gutt equilibréiert.